nisqan programanchikwan a través de redes sociales, plataformas digitales, de YouTube, Facebook, en Facebook nisqanta riki maskaymanku Tarcisio Quispe, riki Rimariyninchik nisqanta, y chaynata YouTube nisqanpiñataq RTV Rimariyninchik. Chaynata riki cualquier momento enlace con frecuencia 100.5 Radio Agriculturas Calambas, 89.7 Radio Agricultura. Wawqillaykuna, pallaykuna, llapallaykichikta rimakuykullaykichik punta qallariypiqa. Taytanchikpa sutinpi kunan riki willakuykunamanña yaykullasunchik, rikaw. Willakuy wawqillay panichalay chayamunqa Suruamanta, Fajardomanta, wawta riki chipara tukurun wawqillay panichalay. 50 ayllukunata chakrallanta wasillanta takaparun. Arí kay pasakun kay distrito de Apongo Fajardo nisqanpi riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi riki nin wasikunatam lliw perderachin, takaparun, wakin qaqatakuna riki layrillaña chaykunata tuparun. Riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq riki nina riki kay wasikuna sachina chaypiqa rústico y chay mana aguantaykurunchu kay Pachamamapa piñakuyninta riki wawqillaykuna pallaykuna. Ya unaycha riki parasqa yaqa achka hora nichkan hayka hora exactamente. Y claro, kunanqa a veces chay achkichananpaq riki churanku chay transparente nisqanta riki aw chay calamina transparente ninkutaq, pero en realidad mana calaminachu sino calamina kaqlla kasqanrayku riki chayna sutin. Chayta riki takaparullan wawqichallay panichallay. Mana riki aguantarunchu ancha kay sasachakuyta kay parata riki wawqichallay panichallay. Mas rimari kay programanchikpi, mas rimari chaynañataq riki, aunque mana fotonkunata churaykamurqanchikchu, mama qunqarusqanchik, pero kachkan riki sasachakuykuna riki. A ver, no sé qué hacemos aquí, creo que pondremos así nomás, pues. Así nomás. Vamos a wawqillaykuna, panichallaykuna, kayna riki llaki pasakun kay accidente vía Huanta Huamanga, chaypi riki camioneta wawqichallay panichallay puytikurun riki puytikurun, chaypitaq huk qhari masillay 33 watayuq chay carro urmaptin riki kirisqa tarikurullan. Arí chaysiki kay accidente pasakurun kay sector Tawaqucha nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna, kay chay riki kunan achikyay pachapi tuta riki más o menos 1:30 de la mañana nin riki chay horata riki kay accidente pasakururqa kay Huantamanta kay Huamangaman hamuna ñanpi kay Tawaqucha nisqanpi. Chay camioneta riki placa rodaje CCP 5, a ver, yapaykusunchik, placa rodaje CCP 858. Chay riki campana hinaraqmi muyurispa muyurispa camionetaqa chaypi tikrakullasqa nin wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi riki más daños materiales kay camioneta riki taqñupakun puytimpakuna pakchampakuna puririsqanrayku. Según un reporte preliminar kay chofer riki wawqillaykuna pallaykuna sinkacha apasqa riki chay carrota, chaynapi chay accidenteqa pasakurun riki chay chay tutapa riki aw chawpi tutakunata purikun riki sinka riki aw maypichiki machallarqa hinaspa chaymanta riki kutiykullarqa riki ripuchakusaqña nispa, pero mana yachanchu riki kay accidente ruwarunanta, chayqa riki puriq masinkunapas harkallanmanchik kara o upiaq masinkunapas o pipas riki aw chay chaypi riki pipas riqsiqnin aw harkachakullanman kara amaya richu ama llaqechaykus mas ratuchamanña nispakuna riki kunanqa sinka riki accidentita ruran wawqillaykuna panllaykuna. Chaynata riki nin ari chay camioneta riki como sinka apakurqa ñanninta chay carrilkunatapas chay huk lawnin rinankunapi rikaw chay rinankunapi puririspa rikaw chay qamkunapas chay huklawninpi riki puririrqa, o sea chay chayta ninku Mister Imaypa inválido carril nispa rikaw. Chaysi riki kay choferta riki tariytaqa tarillanku ahí mismo riki auxilianku, porque kay Huanta kay Ayacucho chaymantaqa carrokuna siguisllamiki purichkan tutapas punchawpas, hinaspas chay camionetata riki ñan patanpi dejaykuspa auxiliallanku riki hospitalman apamullanku chaypi atendichikunanpaq riki wawqillaykuna pallaykuna chay nichkan riki chay camionetapaqa vidrionkunapas lliw ñutusqam quedarullan qiparullan nispa riki wawqillaykuna panichallaykuna. Más willakuy wawqichallay panichallay igual a ver kayta isiqa fotonta maskaykusunchik mana fotonta maskaykusqanchikchu, pero claro quizás estudiayta munankichik, vamos a hacer un poquito de publicidad wawqillaykuna panillaykuna rikaw, un poquito de publicidad porque imaynanpi porque ayacuchanokunapaq riki allin kay wawqillaykuna pallaykuna ayacuchanokunapaq huamanguinokunapaq warmanchikkunapaq principalmente allin riki wawqichallay panichallay. Chay kunanlla riki kay fotota churaykusunchik, aquí está Universidad Continental wawqillaykuna pallaykuna, chaysi riki kay Huamangapi filialnintaña kichanqa filialninta, porque arí chay Universidad Continentalpi estudiarqakum achka huamanguinonchikkuna, incluso huk wata rikaw kay napi empresapi rirqa justamente estudiante de la Universidad Continental rikaw Huancayuman, Huancayupim chay Universidad Continental funciona. Kunan ñikiña kachkanña autorización desde SUNEDU wawqillaykuna pallaykuna, más bien kayta churaykusunchik kayman, a ver si ponemos para poder visibilizar. Ahora sí, mallay mama huntarunchus ya SUNEDU riki aprobaykunña kay filialninta kay Ayacuchopi ruraykunankupaq, kaypi riki nichkanña riki resolución del Consejo Directivo 022 2025 SUNEDU CD chay riki wawqillaykuna pallaykuna aprobaykullamunña riki creación y funcionamiento de filial de Universidad Continental kay Ayacucho llaqtapi, chaynaqa kay Ayacuchollapiña kay ayacuchanukuna utaq riki kay Huancavelicanmanta hamuqkuna utaq riki kay sur lawmanta hamuqkunapas utaq riki kay Apurímacmanta hamuqkunapas kay Ayacuchollapiña estudiananku riki wawqillaykuna panichallaykuna, kay Ayacuchollapiña wawqichallaykuna panichallaykuna estudiananku. Entonces chaynaqa allinpaq riki wawqillaykuna pallaykuna rikaw, chaypi nichkan riki a ver ima carrerakunas kachkanqa wataman riki funcionaykunqa chay kunan kay directivan kachkanña chaywan riki seguramente localninta suma sumaqtaña riki kachkanñapas quizá localnin riki maypi chay kachkan localnin kaspaqa bien, pero allinmi wawqillaykuna pallaykuna ima carrerakunas kanqa derecho, psicología y administración chay kimsallaraqsi funcionanqa chaysi kanqa riki kay Avenida Javier Pérez de Cuellar 725, chayñataq riki campus universitario chaypas kay Andrés Avelino Cáceres nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna chaypi riki moderna ciudad universidad imaynam kay San Cristóbal riki ciudad universitaria uku tiyaykunku ukupimi cuadra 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 kachkan riki llapa escuelas, facultades wawqillaykuna pallaykuna ciudad universitaria sutin. Entonces chaynata ruwaykullanqaku riki kay Andrés Avelino Cáceres Dorregaray distritopi. Bueno, allinmi, allinmi funcionachun porque ña ari puntata riki mana kay SUNEDU llamkayta qallaykuchkaptin karqaña riki achka universidadkuna, filialkuna kay Huamangapi, a las peruanas, Mariátegui, chaymanta karqataq riki chay Universidad Froebel riki Froebel chaypi funcionarqa y chaytapas wichqarunkutaq riki wawqillaykuna pallaykuna mana riki requisitokunata cumpliykullarqachu hinaptin riki kunanñataq riki kay Universidad Continental riki kay Huancaíno riki waka Junín law wawqillaykuna pallaykuna pero ruranmi riki clases virtuales nisqantapas riki pero kunanqa ya kay Ayacuchopi kaqkuna riki presencialmente estudiaykunqakuña. Allinpaq wawqillaykuna pallaykuna. Mari mari wawqichallay panichallay chayñataq riki gerente general del gobierno regional Ayacucho tayta imam sutin kay wiraquchapa este Wacoto, Wacoto. Ari tayta Wacototas riki kananqa riki fiscal adjunta provincial de anticorrupción del tercer despacho niykurun riki ay wiraqucha qamqa uchku wasipim tiyakunayki tawa wata pusaq killantin pena privativa de libertad efectiva y inhabilitación chunka wata ama masta kayna imapas institución pública nisqanpi llamkapakunanpaq, así que está inhabilitado su gerente de Huayqui Oscorimo Wacototamiki hasta rimay kachkaptin tukuy ima kachkaptinpas riki defendispan churallarqa riki llamkapunanpaq riki está pues ya está inhabilitado wawqillaykuna pallaykuna es ex gerente del gobierno regional Ayacucho tayta Wacoto. Pero mana payllatachu, mana payllatachu, sino paypa hatiqninkuna kachkantaq riki hatiqninkuna huk funcionariokuna riki Teodosio Huamán Toledo, Gabriela Cabero Esparza, Alberto Julio Quispe Antesana, Hernán Mitaj Quispe, Leonardo Dante Cuello Arango, paykuna wawqillaykuna pallaykuna son coautores del delito contra la administración pública, modalidad negociación incompatible nispa riki wawqillaykuna pallaykuna chay una perico fiscaliapa raykamusqanpi riki wawqillaykuna pallaykuna tarikullachkan chaynaqa tapes los corruptos wawqillaykuna pallaykuna tapes la corrupción del Huayqui Oscorima. Entonces kaytaqa manaña riki tayta Oscorima tapayta atinqañachu porque mana karqachu kay documentokuna hinaptin riki tapaypaq taparqa riki aw harkaypaq harkakurqa incluso kaqaya kachkan cómplice nisqankunapa riki aw funcionarios kay funcionario kachkan pichqa funcionariokuna riki qhipanta hatirinqa wawqillaykuna panichallaykuna. Mari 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 kay programallanchikpi chayñata riki a ver horanchikpas 8:08 de la noche, no, no, 8:20 de la noche, mama 8 nichkanera. Chayñata riki kay warmata wawqillayku mamallay mamayman pasakuchkan hasta warmakunatapas warma puras riki sipinakurusqaku wawqichallay panichallay kay Colegio San Juan Espinosa Medrano de Andahuaylas nisqanpi. Chay warma riki iniciales RGH 15 watachayuqlla warmalla riki wawqillaykuna pallaykuna payta riki sipirullasqaku hina warma masillankuna hina salonninpi kaqkunalla. Imam chay warmakunata pasan kay ruranankupaq wawqillaykuna pallaykuna ari kay sasachakuy kay llaki pasakurun kay sector Coyahuaycho distrito San Jerónimo nisqan lawpi. Chaysi riki chay ayata tariruspa qawaykuptinku ari punta qawaypi rikaw chayta suti riki preliminares chayta qawaykuptinku wawqillaykuna pallaykuna quyuy quyuy kasqa riki chayñataq hatun riki kachkan kay tuqyasqa hina kay uman lawpi chaytas umanta riki rumiwan takarunmanku kasqa nin wawqichallay panichallay ña riki Policía Nacional Perú ña chayta taqwichakuchkan hinaspa seguramente warma masinkunata riki watuchaykamullanqaku. Chaynataq riki kay mamanpa riki mamanpas chay wawapa pachankunata marqariykuspa riki chay yawarllaña chay pachankunata marqariykuspa riki justiciata mañakullachkan. Chaynaqa seguramente kay kay punchawkunapaq riki willakuyta masta chiqapcharinqaku pim chay warmakuna chay ruraq. Ayr warmakuna, sonso warmakuna wawqillaykuna pallaykuna ancha chay watanmanqa ya vivoy vivoyña kunan tiempo warmaqa riki kay ciencia avanzasqanman hina kay información avanzasqanman hina riki wawqillaykuna pallaykuna. Nichkanku riki warma masillanmi chaytaqa ruran, warma masichallanmi. Estudiante de colegio Juan Espinosa Medrano ñas kimsa warmata hapirunkuña. Chay kimsa warmi riki, warma riki testificakunqa riki chay kimsa warma riki willakunqa imaynanpis chay wañurachinmanku kasqa riki wawqichallay panchallay kay warma riki Roy González H 15 años policía riki tarirun kay Totora Totora ukupiraq kay distrito San Jerónimo Apurímac nisqanpi. Chay warmakunas wawqillaykuna pallaykuna ninriki hina warma masiykunallam chayta ruwarqaniku nispa. Hina warma masin hina chay colegiopi kaq masin pukllaspachu chay warmapurapas siempre imapas kachkanmi riki aw. Yaqa nichkanña kay warmakunatas hapirun riki aw. Juan David HP, Rodrigo Smith RA, 16 años, 15 años, y Luis Fernando SH, 16 años. Paykunata riki tumpachkanku wañuchisqanmanta riki misti rimaypi delito contra la vida, el cuerpo y la salud en modalidad de homicidio. Ayllukunañataq chay wañuchiqkunapa ayllun chaynallataq kay wañukuqpa ayllunkunas y llaqta runa vecinokunapas ancha llakisqa kay ruraywan tarikullanku wawqillaykuna pallaykuna. Y kay warmakunata riki apanqaku hukninqa ya 16 años ña según nuevo leyman hinaqa payta ña sentenciankuña. Iskay kachkas 16 niyuq iskay. Huknin 15 años, chay 15 añostañataq riki huk wata churachaykunqaku hinaspa riki ya procesasqaña kanqa hinaspaqa trasladanqaku riki carcelmanña, cárcel común, porque hasta 18 watankamamiki cárcel especial karqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Kunanqa riki ña ley nichkanña mana 16 watanmanta anaymanqa chay warmakunapas hatun runakuna hinañam chay leyman hina uchku wasiman apasqa kananku wakiq runakunawan kuska nispa riki wawqichallay panichallay nichkanku. Mari mari wawqillaykuna pallaykuna cuidado Neri García Neripiqa chayqa manam primera vezchu wawqillaykuna pallaykuna kay mercadokunamanta rimay pero manataqya pipas nanachikuwaqninchik kanchu wawqillaykuna pallaykuna. Sapa vez kayna riki taqwichakuchkanmanku, sapa vez chayna qatipachkanmanku, sapa vez kayna qhawarichkanmanku hinaptin riki mana kaykuna pasakunmanchu pero kunan riki chaqaya operativo nisqanta riki ruwaykullasqa municipal provincial Huamanga a través subgerencia comercio, licencias, unidad de fiscalización y control. Chaynata riki yanapasqataq Fiscalía de Prevención del Delito. Y paykuna riki kay Neri muyuriqninpi principalmente chay pollo rantikuqkunata chaypi riki balanzankuta tupuykunku balanzankuta. Chaysi chay pollo mikusqayki riki kilota rantikuway mana kilotachu rantikusunki minusllata. Medio kilochaykitayá aychachaykita mana medio kilochu minuslla chayña mana miskinñachu riki yanukusqaykipas porque minusllaña kasqanrayku riki wawqillaykuna panichallaykuna. Ay, vida wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa kay Neripi cuidado riki mana kay Nerillapichu tiendakunapipas chay engañakunku riki arrozta vidriosta azucarta tupuykullaway waychatapas medio kilochaykita kilochaykita nispa rantinchik granoschanpipa riki y mana completotachu qukunku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi riki chaypi chay balanzata riki tupusqaku y mana tupanchu riki wawqillaykuna pallaykuna chaysi chay balanzakunata apanku riki, no, decomisanku riki o incautación nisqanta ruranku wawqillaykuna pallaykuna. hasta 30% menos, mamallay mama. 30% kaptin, o sea, kilota rantikuy nisqaqa mana kilotachu rantiku, solamente 700 gramos. Chay ninanmi chay 30%. 700 gramos, o sea, medio kilo mana 500 gramos ñachu haykallanta kanman 350 gramos. O sea, un cuartito y un poquito más. Un cuartito y 100 gramitos más. Ah, es tremendo robo, wawqillaykuna, pallaykuna, principalmente kay aycha rantikuqkuna, riki chay pollo rantikuqkuna, pescado rantikuqkuna, chay balanzankuta chayna riki allicharusqaku riki aschalla achka llasananpaq. Chaytam ninku riki adulteración de pesaje nispa riki wawqillaykuna, pallaykuna. Chay balanzakunata riki ña anchuykarachinkuña, maslla kay balanza está adulterado, ya, nos llevamos nispa riki, manaña ni harkakuytapas atinkuñachu, porque si harkakunqaku ya más problema pues aw. Chayta riki ña chay peritaje nisqanman churachkanku, hinaspa qhawarichkanku imaynanpis chay pasakuchkan. Uku ukuchanta riki qhawanqaku chay adulteración nisqanta riki aw, chay adulteración, o sea, chay manipulación, imaynata chay manipularunku. Chayta riki peritajita ruranqaku, hinaspa riki chaypi seguramente chay huchayuqkunata sancionanqaku wawqillaykuna, panchallaykuna. Nichkan municipio kay operativos nisqankunaqa hinallam siguinqa. Allin wawqillaykuna, allin ñuqamantaqa allin. Kayta ruwachunku tindan tindan mercadopi, kay hatun mercadopi, taksa mercadokunapi, lliwchapi chay qatipaykuchunku. Y mana riki hukchallatachu a veces kayta hukta ruwarunqaku hinaspaqa ña riki ruranqakuñachu, aw. Entonces ama chay pasakunanpaq riki kaqlla kutiriykunanku riki natin chaynapi manchakuspa riki kaqllam kutiriykamunman mejor balanza completochata rantichakusaq nispa ninqa riki wawqillaykuna, pallaykuna. Kunanqa ya pasarunqa, hinata kaqlla huk balanzata consiguen, ya me pasaron, yo quiero seguir vendiendo adulterado, manchaqa gananichu. ¿No? A ver si 30 o sea 300 gramos ta suwakuptinkuqa haykataq, a ver, yaqa 3 kilopiqa huk kilotawanña. ¿Qué tal robo, wawqillaykuna, pallaykuna? Ama chayta ruraychikchu, wawqillaykuna, pallaykuna, chay señores mercaderes. Chaynata riki kay campo ferial Canaán Bajo nisqanmanta rimaptinchik, wawqillaykuna, pallaykuna, kachkan lirio, incluso periodistakuna. Allin kay llaqta defendeq periodistakuna kunanqa ima ruraypiña kay gobierno, kay tayta Juan Carlos Arango defendiypiña kachkanku. Porque allinta criticanku, allinta rimanku, allinta defendenku, pero imaya pasaron, toma tu mermelada niykurunchik. Tinkunanja ña chaykunapas kunan publicaykaramunku, incluso nichkanku el campo ferial es un elefante blanco. Campo ferial mana chay iniya allpa ninancha. Iniya pampachaykullacha. Iniya allpa elefante blanco. Está bien que sea elefante blanco pues, pero iniyapamiki. Más bien wawqillaykuna pallaykuna, en vez de kay comerciantekunaman chay falsos testaferros, malos comerciantes wawqillaykuna pallaykuna, en vez de paykunaman chay mercadopaq qunataqa wakpi rurachkanmanku modernas infraestructuras para estudio agropecuario. Kunan nichkan allpachakapim allpata 9 hectáreas quykuwanku, chaypiñam allin kanqa kay inaqa uchuychallañamiki. Wawqillaykuna pallaykuna, chay allpachaka allpa manas papelnin completochu. Municipalidad Provincial Huamangas chay dueñachkan allpa chayta quyku. Chay rantipiñataq INEA huknintapas quyku, chaytachu parlarinku rikaw munakuykunankupaq. Pero aunque según willakusqankum hina manam chayqa este tupunakuspa qunakuychu, arí quykuwarqaku hinaptinmi riki chayqa sapaqmi, manam manam chayqa riki ya quwanki y ñuqa qusayki, manam chayna rimaychu nispakuna. Claro. Kunanqa limpiakuchkankuña wawqillaykuna pallaykuna, seguramente ninqaku ya, ya, allpata quykusayki, a ver, dame tu resolución. Y ñuqapas chay allpachata qusayki, ya, ahí está, toma tu resolución. Cada uno con su resolución, ama tupananpaq rikaw. Chaymi pasakuchkan wawqillaykuna, panchallaykuna, mana chayllachu, chay INIA allpa defendeqkunata alcalde y su prensa corrupta wawqillaykuna, pallaykuna. ¿Ah? Así hay que decir de frente, su prensa corrupta defendichkanku kay allpata kay municipalidad provincial Huamangapa favorninpaq. Chay llapa testaferros mercachifles paykunapa favorninpaq wawqillaykuna, panchallaykuna. Qayarikaw huk trabajadora del INIA, riki, ingeniera del INIA, hamusqa reunionman kay centroman, riki, yachasqanchik hina kay INIA kachkan riki aeropuerto Andrés Avelino Cáceres nisqan distritunchikpi, rikaw. Pero kay Huamangaman hamusqa hinaptinsi qatiparamun jefen hinaspa llullakuchkanmi kay ingeniera, vamos a sancionar nispa wawqillaykuna, pallaykuna, rimayta qallakacharin chay director de INIA. Ma chayllachu, Frente Defensa kayta Frente Defensapi kaqkunatapas discutin, imatam qamkuna harkakunkichik, imatam yachankichik nisparaq wawqillaykuna, pallaykuna. Uyarisunchik. Sí he salido y estoy volviendo. Acabo de salir de un evento. Un ratito. ¿Ya? Yo quiero que quede evidencia de esto y voy a pedir las grabaciones a los periodistas de que una trabajadora del INIA ha hecho abandono de su puesto de trabajo para salir a dar una mala información a la población. Aclarar, a ver, quiero aclarar como trabajadora, el INIA en el año 2023 ese terreno ha hecho un acta de entrega autorizando la libre disposición para que construyan el laboratorio de biotecnología reproductiva animal. Asimismo, la planta de nitrógeno del proyecto Progan. Asimismo, se ha permitido incorporar en ese proyecto el proyecto PROCAP de caprinos para sus oficinas y también para el ambiente, para el tema de forraje. Eso se ha dado en el año 2023, el 8 de diciembre de 2023. A ver, ¿puede usted dar Segundo lectura de ese documento. documento? No, ¿puede dar lectura de ese documento? Ok, de libre disposición Ya. de terreno. En el distrito de Ayacucho, provincia de Huamanga, departamento de Ayacucho, a los 8 días del mes de diciembre de 2023, siendo las 9 de la mañana, se reunieron el director de la Estación Experimental Agraria Canán, ingeniero José Velázquez Mantari, conjuntamente con el consultor don Doris Paquita Fernández Castillo, con la finalidad de autorizar la libre disponibilidad del área para la construcción del laboratorio de investigación y reproducción material genético que corresponde a la componente 1, adecuada infraestructura para la investigación y transferencia de tecnología en ganadería altoandina mixta del proyecto CUI 2491159, mejoramiento de los servicios de investigación y transferencia de tecnología en ganadería altoandina en la región, en este caso la región Ayacucho. Que las 2.6 hectáreas que se ha afectado en uso a la municipalidad forma parte Aquí de está, ella. aquí No, está. no, no. No, yo lo voy a hacer leer. Este es el acta. Acá dice, escúcheme. No está, pues, Escúchame. Usted está Aquí hay un tergiversando la documento. No, información y ingeniero. dando una mala información. Doctor, Señor. acá dice, en el lote 7, ustedes van a corroborar, tenemos 7 y 8 del terreno solicitado en afecto en uso por la Municipalidad Provincial de Huamanga, informa que los terrenos en mención es propiedad del Instituto Nacional de Innovación Agraria inscrita en la partida electoral 11089616 de la Oficina Regional de Ayacucho. En los lotes 7 y 8 es un área de 26.320.16 metros, no está disponible en los lotes en mención. Esta instalación, hay también un reservorio de agua con un respectivo canalización que sirve de producción de semillas de alto valor genético. En las otras partes son campos destinados a la investigación agropecuaria y conservación explotación de recursos genéticos. Asimismo, en estos lotes 7 y 8 se ejecutarán para la construcción de una infraestructura en el marco de ejecución del proyecto de inversión, mejoramiento de los servicios de investigación y transferencia de tecnología con el proyecto mejoramiento de los servicios de investigación de transferencia de tecnología. Aquí mismo menciona este documento. ¿Sabe que hay uno de la red de salud Huamanga que se ha puesto uniforme de serenazgo? A ustedes les pagan por defender los territorios del INIA. Señores. Hay un proyecto caprino que está contemplado en la mesa técnica de Vilcahuamán. Y ustedes acaban a venir sin vergüenzas. Renuncien ustedes, señores. Renuncien. A usted le estoy diciendo, señor, porque usted, John Laporé me llamo, señor. Me llamo John Laporé, soy presidente de Frente Defensa Pueblo de Ayacucho. Y le digo, ¿por qué no tiene vergüenza? Yo le digo, ¿por qué no tiene vergüenza? Porque usted está viviendo del presupuesto estatal. Debe defender el INIA, debe potenciar todos los servicios de esa institución. Yo lo voy a denunciar, ¿usted sabe por qué? Porque hay 24.000 soles que se han gastado en ese territorio en estudio de suelos para construir ese proyecto caprino. ¿Usted va a devolver ese dinero, señor? ¿Usted es cómplice de cómo la Municipalidad Provincial de Huamanga viste a pseudoproductores con chalecos y gorras de serenazgo sin que antes les presente Yo un no perfil tengo técnico nada del que ver con proyecto? lo que haga la municipalidad. Señor, Pero ¿te ha presentado el perfil técnico o no? En principio, señores, las personas que están aquí faltando el respeto a las autoridades del INIA van a ser objeto de las acciones legales correspondientes. Desde ya les digo. Primera razón. Segunda razón, la información que acaban de señalar está tergiversada porque el mismo documento no contiene el acta que contiene ese documento que están hechos, no señala cuál es No, el pero la predio. información Y en como debe segundo ser, lugar, señor. el predio que habla, los números de lotes que habla en ese documento son 7 y 8. Y el 7 está el reservorio, que no está tocado para nada. Y el 8 es una parte, nada más. Ah, ya, entonces no contempla. No, Está el siete mintiendo, está pues, mintiendo. señores. Aquí tengo el Está orden no de conoce ni servicio siquiera la y Y estación es más, experimental ese Canam. proyecto, Del suelo, esos aquí proyectos está. no están definidos, Aquí todavía no está. están aprobados No, para que ya se está, ejecute ya. algún ¿Cómo proyecto entró la en gente? ese. Dinero de los ¿Cómo ha firmado el acta traficantes de ese señor? Que se vaya ese piorano. Así es. Que se vaya ese señor. Tiene que ver acá ingenieros de Ah, una directora, director nacional, un funcionario nacional del INIA. Ah, sutinta riki ñawinchasunchik, paypa sutinmi Eli Cárdenas Yaba. Eli Cárdenas Yaba, director general de administración del INIA. Pay defienden wawqillaykuna pallaykuna kay municipioman chay allpa qusqankuta. En vez de pay defendinan, ¿sabes qué, señores? INIAP más bien laboratoriokunata rurasunchik, centros experimentales chaykunata, hatun allpapiqa riki aw kay kunan kay ciencia avanzamusqanman hina necesita pues modernos laboratorios chaqay nichkan riki aw proyectokuna presentasqa kasqa chaykunata mana purichinkuchu. Incluso estudio suelo, chaqay proyecto caprino nichkan no les interesa wawqillaykuna pallaykuna mejor desarrollo de Ayacucho. Solamente seguramente kachkan de por medio qullqimata chaskikurunku y mana paykuna denunciasqa kanankupaq riki defendichkanku riki chay allpa qusqankuta. Y kay defendiynin kachkan incluso unos periodistas también wawqillaykuna pallaykuna mana kay INIAta defendinkuchu sino defendichkanku kay municipal provincia Huamangata, defendichkanku kay falsos testaferros, supuestos productores, pero que en realidad mana productorkunachu paykunaqa son mercaderes, son negociantes paykunata wawqillaykuna panchallaykuna. Ah, entonces mana chaykunata permitinanchikchu wawqillaykuna pallaykuna. Está bien, waka napirika kallpachagapi quykunsi rika municipio más hatun allpata, está bien, no hay problema. Pero resulta chay mana papelnin completochu mana, chay cualquier momento chay allpataqa kitarachikunmanku. Mana titulasqachu. Manas luzpas kanchu, hinaptin mana luzwanqa ima investigación tataq ruwanqaku, solamente chakrata hina tarpunqaku como tipo los incas, incaskunapas allintaraqmi chay estudiotaqa ruraqku, paykunaqa laboratoriota ruraqku andenería nisqanpi. Chay andeneriakuna ruraykus chay por piso por piso paykunaqa tarpuqku y como laboratorio karqa. Pero kunanqa o sea muestra ruranankup rinqaku, apamunqaku, kay Huamanga pirqawanqaku, rinqaku. no hay ni yakupas kanchu nin o sea temporalla chaypi tarpunqaku. Porque yaku kaptinmi que chaypi riki mana yaku kaptinpas a veces parakuna qiparamun. Pinqa chay yakuwan parquchaspa riki chay investigación ninkuta ruwanmanku riki investigación agrícola porque supuestamente riki chay ruwanankupaq chay allpa kachkan. Wawqillaykuna pallaykuna totalmente kay injusto riki. A ver, pikunataq a ver kay allpata defendiysiwasunchik. Ñuqanchik defendinanchik wawqillaykuna pallaykuna. Porque kay INIAqa rantikunmi riki ari chay papakuna, claro, chay nichkanku manam chaykunataqa hina kay INIA allpapichu ruruchiniku huklaw ari huklawkunapi ruruchinku ari qhawani, soy testigo. Vinchospipas ruruchirqaku sarata huk chakrapi, hatun chakrapi. Igual Kulluchaka Huanta chaypipas hatun allpapi urqu waqtanpi tarpurqaku papata. Rikachkanmi huichankupas hina uraypi, mana chaytaqa afectachkanchu hanay law chay tarpusqankuta chayta afectachkankuqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaypi kachkan según más riki kaq INIA defendeq wawqinchikkuna, a ver, chaypi rikusunchik. INIA es del pueblo y no del traficante. INIA es del pueblo y no del traficante. Y no de traficantes. INIA es del pueblo y no de traficantes. Allin kaypi nichkanku INIA del pueblo, no de traficantes. Municipio Punkupi riki wawqillaykuna pallaykuna kay protestata ruraykullachkanku. ¡Abajo los delincuentes! ¡Abajo los delincuentes! Este SUTSA seguramente hina kay INIA ukupi llamkaqkuna rurachkanku. ¡Acabe corrupto, abajo! ¡Que se vaya Arango! ¡Desde dos años al terreno! ¡Arango y su familia! Arango, escucha, INIA no se vende. Arango, escucha, INIA no se vende. ¡Abajo los invasores! ¡Abajo! ¡Abajo los invasores! ¡Abajo! ¡Abajo los invasores! ¡Abajo! Kay wawqillaykuna pallaykuna kay plantontapas ruraykullanku riki trabajadores de la municipalidad, perdón, de la INIA kay municipalidad provincial Huamanga Punkupi, alcalde Punkunpi, contra los traficantes de terrenos. Traficantekunami chay serenazgo pachawan churarukurusparaq risqaku rikaw y chaypas riki ojalá riki fiscal chaytapas llamkaykullachkanman porque kay allpakuna invadi kay municipio pachawan churakuykuspa, eso no me parece justo wawqillaykuna panichallaykuna. Mas rimari riki wawqillaykuna pallaykuna kay programallanchikpi mas rimari. Anchayninta riki kay noticias nacionales nisqanmanta rimaptinchik, kay alcalde de Pataz wawqillaykuna pallaykuna qallakuykamun riki marcha de sacrificio nisqanta. Paykuna nichkanku minería kakunmi kaytaqa quriykuta qullqiykuta qipikuchkanku ni allin pistallapas kanchu. Chay llapa camión minero, chay empresa minera kachkan riki Patazpi, poderosa, chaypa carronkunapas allpata potototokuspansi purikun. A pesar chay poderosa unay wataña manas allin ima mejorallanpas kanchu wawqillaykuna panichallaykuna. Ñatiriq alcalde Pataz nichka pistallata rurapuykuya justamente kay último chay sachakuypi chay protestakunapi riki aw, incluso chayqaya churaykunaqkuraq riki aw kay estado de emergencia nisqanmanpas chaypi parlarqaku riki kay carreteranku rurasqa kananpaq. Y chay carreterankuta riki mana ruwapunchu wawqillaykuna panichallaykuna kunankama ni imanpas kanraqchu ni ima avancepas porque tupuyllapas tupuchkanmankuña lindakunallatapas qawachkanmanku, hinaptinqa ya avanzachkankumi, ya ruranqakuchik nispa deqachaykunmanku riki aw, chay nichkan riki aw, alcalde ñuqayku sintikuniku total traicionados nispa wawqillay compañeray. Marcha de sacrificio del alcalde, alcalde sapachallan purin purimunqa desde wak Patasmanta, distrito Patas hasta Lima, chay nichkan riki. Kay gobiernopim penden. Wañurachiwanqaku, ya será culpable mama Boluarte nin, chay de frenteta nin. Hayka tiempotaq chayanki Limaman, no sé, hayka tiempopas chayasaqchiki, quizá ñanpi kachkaptiypas gobierno niykaramunqa ahí está toma tu proyecto, tenqa chayllapi tukurunqa nispa wawqillaykuna panchallaykuna. Alcalde, ¿cómo estás? Buenos días. ¿Qué dice? Bueno, Buen día. ¿cómo que finalmente lo que usted ha prometido se está cumpliendo? La Ahí está la caminata del alcalde, regidor ninkunawan, algunos funcionarios compañamusqa, pero manas paykunaqa hasta Lima kamachu compañanqa. Ñankamallas, chay chay cercan Ñankamalla, chaymantaq kutichakunqa, chaymi qayachkan riki llaqtakunatapas, llaqta masinkuna, los residentes, todos los residentes, diferentes lugares, kuskanchakuwaykuya, acompañawaykuya, llaqtanchikpaqmiki nispa. Caminata, la marcha de sacrificio directo a la ciudad de Lima. Son horas, días, semanas los que va a marchar si es que no tiene resultados antes de culminar esta marcha con el gobierno. Ahora teniendo también a un ministro de Justicia que, dicho sea de paso, no le quiere, ¿no? O sea, ¿qué es lo que usted espera sobre toda esta caminata? Dina Boluarte le ha mentido en dos oportunidades a la provincia de Pataz. Quedó de entregarnos el expediente técnico del asfaltado de la carretera nacional 10E, Mamahuaje, Tayabamba, Tayabamba, Chagual, Chagual, Puente Payar. Los dos primeros tramos que he mencionado para diciembre del 2024, no ha cumplido. Luego nos pidió una segunda fecha, julio del 2025. Ya pasó julio, ha incumplido. Yo no voy a permitir que se nos mienta por tercera vez. En señal de protesta estamos caminando desde Tayabamba con dirección a Lima. La Presidenta de la República tiene en sus manos la decisión cuánto tiempo vamos a caminar. Será un día, será dos, será una semana, será 2 semanas, será 3 semanas, será 4 semanas, será un mes, será 2 meses, será 3 meses. Eso lo decide la Presidenta de la República. Ok, ustedes salieron el día de hoy a las... ¿A qué hora de Tayabamba? He hecho sesión de consejo, he encargado la municipalidad, a los funcionarios, a los regidores. Debo haber partido 8:30 de la mañana de Plaza de Armas. Pero vemos también que sus regidores le están acompañando en esta marcha, ¿no? Sí, en unión a esta protesta que estamos haciendo por todo por la carretera, ¿no? Así es, van a acompañar hasta cierto trecho. Espero que se sumen los alcaldes de la provincia en el camino. Espero que se sume la provincia de Sánchez Carrión. Espero que cuando pase por Trujillo se sumen todos los patacinos. Cuando pase por Chimbote se sumen todos los patacinos. Aunque sea para pasar la ciudad, para que vean que hay un pueblo que necesita ser atendido. Y cuando lleguemos a Lima, espero que seamos más de 100.000, más de 10.000 patacinos ingresando hasta Palacio de Gobierno. Hay muchos comentarios y mucha también preocupación por el tema de su seguridad, porque esto también conllevaría, pues, a poner en vulneración su seguridad personal, ¿no? Debido a que no solamente está atrás el gobierno, sino también las organizaciones criminales, ¿no? A quien ha golpeado mucho durante estos últimos tiempos. ¿Usted está tomando las precauciones del caso en esta marcha pacífica? Dios es quien me acompaña. Sé que Él me va a acompañar en todo este trayecto. Y si algo me ocurriese, la única responsable es la Presidenta de la República. Lo responsabilizo a él a ella por algo que me pase en este trayecto. ¿Usted va a pernoctar en las noches algunas horas y luego va a continuar su marcha a la ciudad de Lima? Sí, donde el cuerpo sienta que tiene que descansar, voy a descansar, recobrar energías y el día siguiente iniciar de nuevo esta caminata hasta llegar a Lima o el día que se suspenda, se suspenderá porque me llaman y me dicen acá está tu expediente técnico y listo. O sea, la única manera de suspender la caminata es que la presidenta diga, señor alcalde, ya no viaje más, ya no camina más, ya le culminamos el expediente técnico, venga para acá más bien para hacerle público, de conocer. Así es. Ok, listo. Suerte, alcalde. Muchas gracias. Mucho cuidado. Como pueden ver ustedes, señores, aquí el alcalde provincial de Pataz y comunidad de que está en estos momentos emprendido una caminata. Alcalde de Pataz, riki puririyta qallaykun desde Pataz llaqtanmanta hasta Limakama, riki wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi riki pay rimarin, hayakuchkan riki llaqtamasinkunatapas, de ciudad de Tayabamba nin chaymantapuni qallaykullanku hasta Limakama. Hayka puriysi kachkan Limaman este Tayabambamanta hasta Limakama 911 kilómetros wawqi casi casi 1000 kilómetros faltan nadachallaña. Como un acto de protesta wawqillaykuna pallaykuna, símbolo de fracaso de este gobierno wawqillaykuna pallaykuna. Estado de emergencia kachkan mana chaykunata solucionachkankucha. Último 13 wañuy karqa ni chaypas kunankama solucionasqachu, yanqa tumpanku huknin huknin chaypi quedaron chay incluso kunanqa chay rimaykuna kanñachu wawqillaykuna pallaykuna. Solo 11% carretera asfaltada nin wawqillaykuna pallaykuna. Mana kanchu allin hospitallapas, quri qullqita qhipikuchkanku. Llapa chay minería defendeqkunañataq nichkanku minería kay Perú suyunchikta wiñachichkan, hatunyachichkan, gracias a la minería Perú desarrollo, pero qhawachkanchik chiqaptapuni llaqtakunata. May minapa kasqanpitaq llaqtakuna allin desarrollasqa kachkan. Más bien wakchay, wawqillaykuna wakchay. Huancavelica históricamente, ¿no? Capital minero, igual Cerro de Pasco. Pero según kay estudiokuna kay gobierno ruwasqan mina imayna chay llaqtakuna kachkan. Extrema pobreza, wakchayay. Entonces, kay minería riki más bien wakchayllata apamun, ahora amapas minería kanmanchu, ¿no? Pero kunan defendeqninkunaqa gracias a minería, gracias a minería nispataq mana defendishkanku wawqillaykuna pallaykuna. Chayñata riki huk rimayman rispa wawqillaykuna pallaykuna huk rimayman rispa kay mama Betsy Chávez riki qayna punchaw kay willakuyta churaykamullarqa. Hinaspan hinalla chaypi riki mañakuchkan riki chay sanción a los responsables de chay carcelpi kaqta riki kunan nichkanku ciertochu chay ima hinalla nichkanku kaypi kachkan Betsy Chaveztam hurquramunku kay trasladanankupaq ninriku Barbadillomansi apanqaku kay natawan Castillotawan kuskata tiyachinankupaq. Barbadillomansi mama Betsy Chavista kunan apanqaku o aparunkuñachu, porque según kay video kasqan huk videom kachkan chaypi hurqumuchkanku charki charki challataña flacachata flacachataya mana charki nispaqa insultachkanchikchu sino chayna también ñuqanchik qichwachapiqa rimakunchik rikaw. Entonces charki charkillañas kachkan porque chay ayunaspan o chay huelga de hambreman churakuspan paqway mana mikunchu riki pichqa punchawña. Hinaptin este kunan rikurqamuchkanku no sé este hospitalman apanankupaqchu utaq según willakuymi hina penal Barbadillomansi apanqaku igual tayta Vizcarrata Vizcarratapas aparunku chay Ancón 2 Lurigancho nisqanman chaymantas kaqlla kutichichkanku kay Barbadilloman porque denunciakuna karun riki políticamente chaykuna nispa entonces ya pinqakuyllamantas kaqlla kutichichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Ojalá riki allinmi chay Barbadilloman apanmanku Barbadillopiqa riki ya mas allin qhawasqañach kanqa riki kay mama Betsy manaña llumpayta waqachinqaku llakichinqakuñachu riki kay punta carcelninpina riki chaypiqa pachata riki maqasqaku hasta imaninmi kay denunciakurqa hinaptin astawan riki castigasqaku riki chay calaposusqaku calaposupi riki allillinta panyakusqaku wawqillaykuna panichallaykuna. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi. Chayñataq riki kay tayta Fernando Rospigliosi kunanqa riki parte de mesa directiva pay riki mañachkan Junta Nacional Justiciata y este ya acto político pues wawqillayku manaña chay justiciañachu riki imaynanpi kay Richard Concepción Carhuancho riki mana munanchu wawqillaykuna pallaykuna chay ley de amnistía nisqanta hapispan chay presokunata kachariyta mana munanchu. Juez Richard Concepción Carhuancho, juezmanta rimachkanchik, mana fiscalmantachu. Hinaptin Rospigliosi mandaykun Junta Nacional Justiciaman manam ley ruwakusqaykuta kasukunchu chay Richard Concepción Carhuancho chaynaqa harquchi. ¿Qué tal? Wawqillaykuna pallaykuna chayna kay congresopi politiconchikkuna paqway rikurirun wawqichallay panchallay. Paqway rikurirun. Kayna presión política nisqanwanña rikaw. Manañas paykunataqa imatapas niykunkiñachu, niykunki o periodísticamente kaspa o kayna personalmente kaspa kutiriykusunki rikaw. Paykuna denuncianaykipaq allin equipasqa kanayki riki. Porque mana allin equipasqa denunciaykunki como persona natural, fin uno wawqillaykuna tikraykusunki, mancharichisunki nispa. Ya manaña papay denunciasaykiñachu hinañay suwakuruy ninaykikama wawqillaykuna pallaykuna igual ahí está. Concepción, Concepción, este, Richard Concepción Carhuancho. Hay que chay leyes internacionales nisqanta kasukuchkan. Manam chay leyes internacionalista ñuqa, chay leyes internacionales nisqanta manam ñuqa sarukusaqchu, chaytam kasuchisaq nispan wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinriki kay Rospigliosiñataq políticamente wawqillaykuna pallaykuna por no aplicar delito de lesa humanidad harquychik chay juezta nisparaq. Más bien kikintan harquna wawqillaykuna pallaykuna kikintam harquna. Cortakaykamuchkanñam, manañam wata completoñachu, ya chunka killallañam faltachkan kay wiraquchakuna ripukunanpaq. Ojalá imapas haykapas kachkanman ama kay llapa munasqanku cumplikurunanpaq wawqillaykuna pallaykuna. Y ripukunqaku hinapi ya chaypi chik qawasunchik hamuq congresopi imaynay karunqapas chay hamuq congresopi ojalá riki allinpaq kanman rikaw. Kunanqa kay total kay congresonchik politiconchikkuna gobernawaqninchik llapachanku total rikurikuq manaña uyanpi yawarniyuq total wawqichallaykuna panchallaykuna. Imanintaq kay Rospigliosi, Fernando Rospigliosi, congresista por Fuerza Popular, puntataqa mana Fujimorista kaspaqa allintam criticarqa. Incluso Keikotapas nirqa, Keikoqa riki estudiarqa qullqinchikwanmi. Chay Vladimir Montesinosmi estudiachirqa, alli allintam chay kachkan punta videonkuna, pero kunanqa total defensor del fujimorismo rikurikurun wawqillaykuna machuyayninpi ima pasarun machuya, en vez de machuyayninpi más más sabiduría ninku chayta adquirikuspan más allin yuyaychayuq kananta kunanqa pinqayman churakuchkan. Igual chay hukninpas antes wañun wawqillaykuna hukninpas chay wañun, aw Arequipapiraq chaypas igual qallariyninpiqa maqtachatamiki chay políticaman yaykuspaqa fujimorismotaqa criticarqa hinaspaqa total defensor del fujimorismo rikurikurun. Igual que Rospigliosi antes wañurun niki chayman kay Rospigliositas pasarunqa. Wawqillaykuna pallaykuna ñam Rospigliosiqa uyantapas manam chay nama marinom chaytaqa rurakurun. Chay marinom ña uyantapas ña sinqantapas takarukusqa ayna congreso ukupi riki. Imanintaq kay delito lesa humanidad? Manam Perupiqa pipas maypas delito lesa humanidadtaqa rurarqachu. Nunca hubo delito lesa humanidad. Entonces, claro, con políticamente paykunaqa igual ninku riki, no. Para mí no es delito porque imanintaq kay mama Keiko Fujimori defendiqnin abogado. Chay caso cócteles, no, para nosotros no es delito. Pero ley nin delito nispa. O sea, kay atiysapakuna kay Fujimori nin, no, para nosotros no es delito, por lo tanto, ya, ama delito kananpaq chay tikrachaykuychik constitución de kaychata, wakchata, wakchata. Ya, ya no es delito, ya. Total, jarawaya rikurikurunqa wawqi manaña uyarnin upi yawarnin kanñachu kay politiconchikkunapa. Denunciaykunki, anyaykunki, piñakurunkuña wawqillaykuna pallaykuna. mana kay gobierno centrallamanta constitucionalmente igual llaqtanchik autoridadkunapas igualito. Provincia Huamanga, distrito Vincho, ush, todos son lo mismo. Y chayñata rikaw kaypi kay regidor de la Municipalidad Distrital de Chancay, doctor José David Burgos Alfaro, payriki nin, allinta payriki nin, kay Tribunal Constitucional y kay juicio, kay caso político, iskay clase. Tayta Castillo presidente kaptinqa nirqaku imaynamá presidenteqa coronayawchi ima mana investiganapaqqa, tenemos que investigar. Boluarte yaykurun, no, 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 Boluarte no podemos investigar, presidente es lo máximo, manam paytaqa ni chukchachallantapas tupachaykuswanchu. Allanamiento, allinmi chay allanachunku ima huchantapas tarichunku chay imatapas pakakunpas nispa maqtachata ayllunkuna pikunamanta lliw allanarqaku, maqtata kusikurqaku, pero mana imatapas tarirqakuchu. Pero kunan kay mama Boluartepa ayllunkunata o kikinpa wasintapas palaciontapas allananku, no, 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 ese está prohibido, ley dice prohibido, prohibido. Chayta justamente kay tayta José David Burgos Alfaro, regidor de la municipalidad de Chancay, rimarin wawqillaykuna. Allinta rimarin rikaw. Decían kay tayta presidente Castillo palaciopi tiyaptin nirqaku desde fiscal, todos los políticos. Imataq chay qhariqa karqa mana investiganapaqqa? Kunan Boluarte yaykurun, no, no, no. Presidente, no se puede, no, total, no, no, no. Es, tiene corona, tiene todo. Ay, taytachamanta masmi chayqa, mana tupachaykullapas tupachaykuswanchu. No, no, está prohibido. Mana investigaswanchu, manam ni wasintapas taqwichaku, manam, total, manam. Nispa wawqillaykuna pallaykuna. Ita, según kay Boluarte defendisqanku tesis ninku rikaw, chay chaywan chay rimayman hina, justamente kaqaya otro fujimorista, Ernesto Blume. Sichum prohibido presidentekuna investiga hinaptinqa Patricia Benavides chiki pantaron Pedro Castillota acusaspan, tuqpispan. Kunan kay mama Delia Espinosa acusaron, tuqpirun kay mama Boluarteta rikaw. 15 acusaciones constitucionales kakuchkan Congresopi, kay mama Delia Espinosapa presentasqan. Y chaytami nichkanku manam chaytaqa ruwananchu, a veces está prohibido, manam tanto, tanto, pero Castillotaq cada ratotaq 65 carpetas fiscales nisqan kakurqa kay mama Benavides chay Palacio de Ministerio Público nisqanpi tiyaptinqa. Y Palacio nini porque atiysapacha riki chaypi tiyaqkuna rikaw. Como mama Patricia Benavides chaypi tiyaspan Castillota riki detenichirqa wawqillaykuna pallaykuna. Kikin mama Boluarte. Porque si máximo autoridad de Fuerzas Armadas y Policiales, presidente de la República no tenga, imaynamá jefentaqa deteninqakuqa por orden superior, entonces pitaq superior ninqa. O sea, Castillopa umanpipas huk superioraq karqa rikaw. Kay 67 denuncias fiscales mana riki kananchu karqa, según actual tesis o kikillanku, kay rurayninkuwan kay wiraquchakuna wichichkanku wawqillaykuna pallaykuna. A Boluarte con otra medida y a Castillo con otra medida. Entonces ahí está, dice Ernesto Blume, otro político, otro fujimorista, ex constitucionalista. Entonces, ahí wawqillaykuna kikinku rimayllankuwan paykuna riki wichichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq ajá, nichkan doble rasero. Tribunal Constitucional blindaykun Boluarteta investigacionkunapi. Castillota investiganankupaqñataq allinmi, allinmi investigaychik ima imataq chay Castilloq karqa mana investiganapaq, o sea, Castillotaqa mana kay tribunal sayapakurqachu. Investigaychik nirqa. Porque Castillo sayapakurqa tribunal sayariki aw allin derechochapipas churaykullanman leyqa chaynatam nin manami chayta ruwanaykichikchu nispa, pero kunan kay mama Boluartewanñataq no. Boluarte no se le toca nada, manam paytaqa investiganachu. Ahí mismo chay tribunal niykaramun congresopi chay llapachallan chay carpetas fiscales chay acusaciones constitucionales nisqanta ratuchalla guardarunku wawqillaykuna pallaykuna. Ahí doble, doble wawqillaykuna. Tribunal kikillan wichichkan kay rurayninwan wawqillaykuna pallaykuna. Y paykuna piensanchik upa kasqan, sonso kasqanchik, mana cuenta qukuq kasqanchik. Está claro y claro wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu, mana chayllachu, allinpaq wawqillaykuna pallaykuna kay tayta Nicanor Boluarte, kay mama Boluartepa turinta wawqillaykuna pallaykuna, paypa wasinta riki kay taqwichakurunku fiscalía. Allanamiento nisqanta ruwarunku wasinta, mana palaciontachu, porque mana Nicanor Boluartepaq palacion kanchu rikaw, panillanpa rikaw, mama Dina Boluarte. Y chaymanta ima ninkutaq allinta ruranku chayta, porque ima taqwichakuy munachkan, porque kay mama Dinapa kay turin Nicanor Boluarte paypa contranpi kachkan achka acusacionkuna rikaw. Caso de los caso de los bueno, kay tukupaykunanchikpaq kay llapa supo ima ninkum chay. Bueno, kay teléfonopas interrumpiwachkantaqma. Subprefectos y prefectos chay akllaypi, chay partido político formaypi. Y achka chayñataq chay último kachkan caso de Qhaliwarma, chay 1 millón mañakusqa rikaw. Y kunan imanintaq ministro, actual ministro, primer ministro Arana. Manam Nicanor Boluartetaq tupawaqchik, o sea. ¿Qué tal? Boluarte defendinku kunanqa Nicanorta tupaykunku, Nicanor turintañataq defendichkanku wawqi. No, no, ¿cómo es posible allananqaku presidentenchikpata, presidentenchikpa turinpata? Eso no es posible nispa akapakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está. Pronunciamiento del Ministerio Interior de los Ministros wawqillaykuna pallaykuna por allanamiento, manan chayta ñawinchasunñachu. Kaykamalla rimari karqa wawqillaykuna pallaykuna, ripukullani, pasakullani riki kunan aynallaraq programanchik kachkan, ripukullani pasakullanchik. Ya paqarinña riki mas willakuykunata qipirikuyuq chaykamuchkasunchik. Parece que tenemos invitado paqarin wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, llaqtanchikmanta rimariykuna siempre kachkan rikaw. Entonces, paqarin tarde, ojalá riki chay confirmaykusunchik ariña ñaqa niykuwanña paqarin tarde hamusaq riki kay llaqtanchikkunamanta rimarinanchikpaq nispa rikaw. Tenemos algunos invitados wawqillaykuna pallaykuna. Ripukullani.